Mother Carmelita Layan. This is your birthday. My simple meaningful wish is for you to have a good health, long life, more wealth, and happiness, and longer years na makauban pa ta. Happy birthday ma, and sana happy ka sa imong birthday karon from your eldest. Thank you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ma, inahan nga gwapa. Inahan nga buta. Lamping kanunay as always. We always love you. Okay ma, happy birthday. Salamat ninyo ni Papa sa iyong kabutan, sa iyong kakaguyan, tanan. Okay, we always love you ma. Wala may magmingaw ninyo kay naa mo permi may magtawag. Salamat sa mga guide ninyo. Always. Thank you so much. Proud kayo mga kamo among ginikanan. We always love you. Thank you. Love you. Pasensya na. Wala mi diha karon sa inyo pero naami na ning kamot para sa among kaugmaon pod. We always love you. Bye-bye. Happy birthday. Hello, Mother Melly, Konsehal Mili, happy birthday. Enjoy your birthday today. I love you so much. Hinaot nga hatagan pagkagtaas nga kinabuhi ug malipayon nga papuyo dinhi sa kalibutan. We're so happy nga ikaw ang among nahimong mama kay nahimo kami usa ka matarong nga mga tao dinhi sa Katilimban. Salamat sa imong pagiya kanamo kanunay, sa imong pagmahal ug sa imong pagsuporta. Sometimes malapas man gani mong baba but okay ra gina kay mama man kanamo dayon. Don't forget nga love kay kanamo ug pinangga kay kanamo. Amping kanunay and enjoy sa imong birthday karon. Hinaot nga nalipay ka sa gamay nga giandam. I love you so much. Happy birthday. Happy 73rd birthday, Mother Melly Lion. Okay, you say happy birthday. Happy birthday, Konsehal. Musba. Happy birthday, Konsehal. Happy birthday. My loving and beautiful mother, happy birthday ma. Enjoy your birthday. Sinsa na dili ako katamo sa iyong birthday because kulupad niya gabi. We wish you happy and long life and enjoy your birthday ma. Thank you. Happy birthday, Mama Mili. Thank you sa pag-alaga na mo. I love you. See you later. To my mother, Mama Meli ma, happiest birthday. Naot unta nga magmalipayon ka karon sa adlaw nga imong natawhan. Ug ang ako ang wish para kanimo ngadto sa Ginoo na please stay healthy, safe, and more birthdays to come. Bisan wala mi karon diha sa imong dapit, you know ma, na we always love you. Happy birthday para sa imong pinakapaboritong anak, Earl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Lola Mili. Mimi. Gai, Mi, Lechon. I love you. Ma, happy birthday. Sa 73 katuig nga grasya sa Ginoo, ikaw among gipasalamat pirmi. Ma, happy birthday. Sa imong mga kamot
kami natudloan. Sa imong mga pulong kami napaligon. Ang imong gugma walay kahumanan. Ang imong pag-amuma walay kapantayan. Sa imong birthday karon, among pag-ampo usara. Kalipay, maayong lawas ug kinabuhi nga taas pa inyong duhang papa. Ug hinaot ang Ginoo kanunay magbantay kaninyo kay kamo ang among bahandi sa kalibutan niining tanan. Happy birthday sa imong 73 katuig niining kalibutan ma, hinaot nga magmalipayon ka ug daghang pang katuigang maabot sa tong kinabuhi. Ug grasya nga atong gipangkinahanglan ug kayuhan sa mga balatian. Daghang salamat. Happy birthday.